Olu lusasazo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. It is inconceivable that out of 46.8 billion rand spent by the country on HIV/AIDS program, the withdrawal of 7.9 billion by President Trump will immediately lead to a collapse. Umphathiso wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi ugxeke kabukhali ingcali zezempilo neengxelo zamajelo endaba zokuba inkqubo yoMzantsi Afrika yokulwa nogawulayo isecicini lokupatyalaka. Molweni makhaya, khongozelani uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiso wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi ugxeke kabukhali ingcali zezempilo neengxelo zamajelo endaba zokuba inkqubo yoMzantsi Afrika yokulwa nogawulayo isecicini lokupatyalaka. Ethetha nonondaba ePitoli namhlanje kaMotsoaledi uthe isebe lakhe lithetha-thethana noNongxowa abaliqela ukuzama ukuvala ikrobe elishiywe kurhoxiswa kwenkxaso-mali yeMelika yePEPFAR. Umphathiswa wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi uzama ukuthoba izibilini kubemibeli malunga nenkxalabo ekhoyo kuluntu ngefuthe lokurhoxiswa kwenkxaso-mali yePEPFAR. OkaMotsoaledi uthi ukuze urhulumente aphumelele kwidabi lokulwa nogawulayo kufuneka intsebenziswano. We must accept that President Donald Trump has taken away what belongs to his country. This has left many people distraught. IPEPFAR ityale malunga ne-7.9 billion kweli loMzantsi Afrika susela ukusekwa kwayo kuxhaswa inkqubo zovavanyo, inkqubo yonyango lwe-ARV, amaphulo okuthintela ukunwena kogawulayo phakathi kwezinye. Kodwa okaMotsoaledi uthi ukurhoxiswa kwenkxaso-mali yeMelika akuzukuchaphazela abantu abathatha i-ARVs kweli. OkaMotsoaledi uzikhabile nezityholo zokuba le nkqubo iyapatyalaka. We are spending a whopping 46.8 billion rand, of which 7.9 billion is from PEPFAR, the money that President Donald Trump has announced that is withdrawing. Now, it is inconceivable that out of 46.8 billion rand spent by the country on HIV/AIDS program, the withdrawal of 7.9 billion by President Trump will immediately lead to a collapse of the entire program. Ngokwengxelo yabakwa-Stats SA, uMzantsi Afrika unelona nani liphezulu labantu abaphila nogawulayo kwilizwekazi Afrika. Kuqikelelwa ukuba bayi-8 million abantu abaphila nogawulayo kweli. Kuseza kubonakala ke ukuba urhulumente woMzantsi Afrika uzakwazi kusini na ukuvala ikrobe elishiywe yinkxaso-mali yeMelika. Urhulumente weli uyigxininisile imo yabo yokunikwa kwabemibeli loMzantsi Afrika nabantetho isisibhulu abangama-49 ubume bobumbacu eMelika. Ethetha nonondaba namhlanje umphathiswa kwiofisi yobongameli uKhumbudzo Tshabeni ukwathe urhulumente uzimisela ukuqubisana nokunyuka kwezinga lentswela-ngqesho kweli. uTshabeni benika ingxelo ngentlanganiso yekhabhinethi nebibanjwe ebutsheni bale veki. Bemibeli abangama-49 abantetho isisibhulu yeminye imiba ebitshisa ibunzi nebekuthethwa ngayo kule ntlanganiso yekhabhinethi. Kuye kwavunyelwana ke ukuba zibubuvuvu zonke ezi zityholo zibhutye kwalona eli nebezivakaliswa ngumongameli waseMelika uDonald Trump neziquka ukucalucalulwa. The decision by the United States to confer refugee status to a group of Afrikaner South Africans is misinformed, as they do not fit the definition of refugees as set out in the 1951 Refugee Convention and its 1967 protocol. Cabinet further reiterated that allegations of discrimination are unfounded and do not meet the threshold of persecution required under both domestic and international refugee law. Moreover, the South African Police Service statistics on farm-related crimes do not support allegations of violent crime or genocide targeted at farmers generally or any racial grouping. Cabinet refused the narrative by the government of the United States of America and remains open to constructive engagement to share a better and common understanding over these matters.
uqhube ngokuthi urhulumente uzibophelele ekuqobisaneni nentswela-ngqesho eqhoka eli. Lenyukile layokuthi ga kume ngo-32% izinga lentswela-ngqesho eli xa kuthelekiswa nekota yokugqibela ka-2024. uNtshabeni uqale ngelithi ziliqela izizathu ezikhokhelela kukonyuka kwentswela-ngqesho kweli. Cabinet noted the Statistics South Africa's Labour Force Survey, which shows a rise in unemployment to 32.9% in the first quarter of 2025 from 31.9% in the final quarter of last year. And Stats SA explains that this is also contributed by the number of new entrants to the markets as students graduate from their higher education training. Umboniso wezolimo iNAMPO walonyaka eBothaville Freystata uqhuba ngexesha amanye amafama eshiya eli esiyemelika njengembacu. Umphathi wemisebenzi yoluntu Dean McPherson obeyinxalenye yengxoxo yomthetho okuhluthwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo kwiNAMPO uthi eli linemithetho yaye liyakusoloko lithabatha amanyathelo afanelekileyo ngakubemi balo. Amafama nababandakanyekayo kwicandelo lezolimo mbombozone zeli nabaphuma kumazwe asebumelwaneni babeyinxalenye yomboniso iNAMPO. Bangaphaya kwama700 ababonisi ababeke elubala ubuchwepheshe bakutshanje kwezolimo nezemfuyo. Kodwa lo msitho walonyaka utshisa ibunzi nanjengoko amafama angonelisekanga evume ukubizwa ngumongameli waseMelika uDonald Trump ukushiya eli. Kodwa abasemagunyeni kweli bathi asikho isidingo sokuba amafama alishiye eli. We do encourage those who are living to please stay. There's no need to leave. Let's work together. Let's build this beautiful country together. But what is very clear in the panels, we must make sure that it's only the facts that are put on the table when it comes to expropriation. We cannot allow political parties or individuals to weaponize this issue and make it into a geopolitical matter. Longama umbutho iSolidarity uthi kumele kubekho uhlolo lucoselelwayo mayela nokubuyiselwa komhlaba kweli. We don't need land expropriation for land reform. Land reform is very important in South Africa, but we have more than 800 farms in South Africa that's not used at all. We have 2.5 million hectares of agricultural land that are unutilized at the moment. Ukanti ke umboniso weNAMPO walonyaka ubandakanye uthotho lwenkokheli zaseburhulumenteni ukwaquka notyelelo belungalindelwanga lukamongameli uCyril Ramaphosa. Umlawuli weMedia Monitoring Africa uWilliam Bird uthi ngumnqantshukumo karhulumente yokunceda amaziko karhulumente ngezimali ze-oku kube nzima ukwenziwa xa kubhekise kwiziko loluntu losasazo iSABC. Wongeza ngelithi urhulumente ukulungela ukukhupha isiqinisekiso sentlawulo yetyala kuphela, nto leyo yahlukileyo ekuhlanguleni ngokwezimali eliziko. Ukwathi urhulumente uyaliqhwalelisa eliziko ngokungaliniki imali elidingayo. Kwalapha ezindabeni, abahlobo nosapho bakuchaza ukubhubha kweqala lebhola ekhatywayo nomhlalutyi wayo kwisikhululo somhlobo wenene FM Luvuyo Barracks Ncadana njengelahleko ebuhlungu. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Uphando ngokubhubha kowayengumongameli jikelele we-ANC Nkosi Albert Luthuli longezelelwe ixesha ukuya kwinyanga kaJuni. Igunya abantu lezotshutshiso iNPA lithi oku kwenzelwa ukuba kongezwe amanye amangqina. Oluphando belisikelwe ukuqosheliswa ngomhla we-16 kule imiyo. Injongo yalo kuguqula uphando lokuqala lonyaka ka-1967 nolwafumanisa ukuba ukusweleka kweNkosi Luthuli kwakuyimpazamo. Sebeyishumi nesikhombisa ofakazi sebevela enkantolo ephakeme eMgungundlovu lapha bethola khona ubufakazi obusha. Babandakanya abaholi be-ANC nochwepheshe emkhakheni ehlukene. Kuze kube manje ubufakazi bukhomba ukuthi iNkosi Luthuli yashawa. So we are looking to likely proceed right until about mid to the latter part of June. The reason for this is that the state will be presenting more evidence. Thus far, you've seen we've led various
pieces of evidence and testimony from a whole host of people, from the colleagues, family and friends of Chief Albert Lutuli to forensic experts, crime scene, people that have recreated the sort of setting of what the crime scene looked like, and now medical evidence. Abaholi be-ANC bebelokhu bekhona njalo enkantolo ukuzolalela lolu daba bathi bayabaseka ubufakazi obuvelayo obukhomba ukuthi ukushona kwenkosi uLuthuli akubanga ingozi. Uba uLuthuli wegayo isitimela ngempela sasomgaya sicishe sibenze imincemeat akuzona ingozi abazibeka lezavela. So lento izosilekelela isifundisise nabantwana abasaqalayo ukufundela ubunesi ufundela odokotela ningagudluke izifungweni enithathayo. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eMgungundlovu. Ogwetyiweyo umdlwenguli nogama linguMoses Gqesha ufumene isigwebo sobomi kwinkundla kaMantye ephakamileyo yaseGqeberha kwityala lokudlwengula itshantliziyo Andisiwe Kawa ngonyaka ka-2010. uGqesha bejongene namatyala eli-12 naquka ukuxhwila, ukuphanga, ubusela kunye nenkitha yamatyala okudlwengula. Sele iminyaka eli-15 susela kwehlala entlekele, uKawa wahlaselwa waxhwilwa ezihambele elwandle. Ithuba elalimele lokupholisa ingqondo yaba liphupho elide leeyure ezili-15 nelamenzela uxinzelelo ubomi bakhe bonke. Ekugqibeleni lo menzi wobubi ugwetywe ubomi izihlandlo ezisibhozo nguJudge Philip Ziwa. So as much as we are relieved for hearing a life sentence, it is also very difficult knowing that we will have to go through the parole board. And I think this is one area where government can really make a difference in terms of changing the legislation so true life sentences are able to be imposed in South Africa, especially with accused who are clearly career criminals and have shown no remorse. Ungabonakalisi ukuzisola besathu esaneleyo ukumnikeza esona sihlwayo sikhulu. Ujaji uZilwa uxele inkundla ukuba uGqesha akawukhathalelanga amalungelo abantu kwaye akwahloniphanga manina. I want to advocate and commend Andy for coming forward. She's not only a victim, she's a survivor. And what she has successfully done, she has taken off a rapist off the street. And that means she's protecting other women. Le nkundla ikwanikeze uGqesha isigwebo seminyaka engamashumi-34 edibene kumatyala okuxhwila, ukuhlasela kwakunye nokuphanga. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji eGqeberha. Isibini kwisithathu sabarhanelwa ababanjelwe ityala lokuduka konondaba ababini uSibusiso Aserindlovu kunye neqabane lakhe uZodwa Mdluli bavele kwinkundla kaMantye yakwaMhlanga eMpumalanga. Ityala labo lihlehliselwe ukuxoxwa ngomvulo weveki ezayo bekunye nesibini abatyholwa naso. Esi sithathu sibanjwe ngentseni yangoLwesibini bezifihle eNokaneng kude kufuphi naseRustafentere Limpopo. Ngokwengxelo yamapolisa uThato neminyaka engama-24 ubudala kunye noSelo Uwane oneminyaka engama-43 babanjwe ngentseni yangoLwesibini apho bebesifihle khona eNokaneng kude kufuphi neRustafentere emva koqoqo lwamapolisa esebenzisana nabahlali. Kolu qoqo kuye kwafunyanwa nemizimba yesisibini besilahlekile kwaye imizimba yabo ifunyenwe emva kwenyanga ezimbini emva kokuba bebethe balahleka. Esisibini sibanjiweyo sijongene namatyala aphindwe kabini okuxhwila. Angisaboni lutho vela siphelile emsebenzini vile umsebenzi wabo loba wenzile. Akusana plana angisana uqedza kale case mina bengifuna labantu labangaphumi ngaphandle ngale ndlela abangenzele ngakhona. Ufaniso lwencindi yofuzo luyaqhuba uqinisekisa ngemizimba. Umbutho weAfrican Media and Communication ukhuphe amazwi ovelwano kwaye encoma nenkqubela phambili eyenziwe ngamapolisa. So far so good because people are being arrested and we're seeing the team from SAPS working very hard day and night to track down the suspects whoever is outstanding. They are working to make sure that they too are brought to book. Ababarhanelwa basabanjiwe belinde ukuvela ngomvulo weveki ezayo enkundleni kunye nabo batyholwa nabo. Amapolisa athi ukubanjwa kwababarhanelwa yimpumelelo enkulu kubo.
ANC eGauteng ithi ilungiselela unyulo lomasipala kulonyaka uzayo iphantsi kohlaziyeko kulandela ukulahlekelwa inkxaso kunyulo likazwelonke ngo-2024. Igqisa elisanda kutyunjwa lolawulo lwethutyana lalo mbutho kwiphondo likholelwa ukuba iziphumo zovalo zikhewu zakutshanje zibonisa ukuba basekhondweni elililo. Kusenjalo lo mbutho uyigcinile iwadi yawo kunyulo lovalo zikhewu kumasipala iMooi Mphofana KwaZulu-Natal emva kokoyiswa isihlandlo zilandelelana. Ngamawaka abahlali baseNice eNtshona Koloni abashiyeke bengenawo amanzi isithuba seveki ezimbini. Le ngxaki enyaniswa neziseko zophuhliso ezindala nokungalondolozwa kwazo. Ukunqamuka kwamanzi eNice nakwimimandla engqongileyo yingxaki eqhelekileyo susela kwiminyaka idlulileyo. Abahlali baseRenendal bakhuphele umsindo wabo endleleni begunyazisa ukufumana impendulo kumasipala. Current problem we're having now is a sewer problem. It is the drains, the streets, the drains are not blocked as open, it's opening up. The whole community is stinking. Kummandla waseDamsebos abahlali baxhwarha ecaleni kwendlela belinde isigadla samanzi. And then nangoku ikhona itruck ehlileyo apha asazi ba sizawufumana okanye asizufumana but sihleli apha silindile because mninzi umuntu osezantsi and oscan yensithi asikwazi usebenzisa indlu yangasese ngoba kunuka indlu yonke. Ndinengxaki yesifuba kwaye le meko iyandichaphazela empilweni, sicela uncedo. Kukhwetywe izigadla zamanzi ukusuka kwabanye oomasipala kweliphondo. Lo gama ezombutho iGift of the Givers zisendleleni esuka kuKomani. Umasipala uthi le ngxaki yamanzi ayibangelwa ziziseko kuphela. Kuke kwanexesha apho umasipala bungambi kakuhle. Kungekho municipal manager, kungekho mayor bengena bephuma, kodwa siyathemba ngoku noko bonke abantu bakhona emsebenzini, abaphathi abaphezulu, kukhona uzinzo olukhona kumasipala. Umasipala unethemba lokusombulula le ngxaki kule mpelaveki. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Gobasi eNice. Abahlobo nosapho bachaze ukubhubha kweqela lebhola ekhatywayo nomhlalutyi wayo kwisikhululo somhlobo wenene FM uLuvuyo Barracks Ncadana njengelahleko ebuhlungu. uBra Barracks nanjengoko besaziwa usweleke emva kokugula ixesha elide. Nezalamane bezingungelene ngobuninzi bazo ziyogcwala emswaneni kwicawa yaseTopia kwilokishi yaseNew Bright bezokuthi indlelantle kuLuvuyo Barracks Ncadana. Lo kaNcadana wabonakalisa iimpawu zokuthanda ibhola ekhatywayo eneminyaka 12 ubudala. Susela ngoko zange ajonge ngasemva. Beneminyaka 67 kwaye bengumfundisi. Uye waphinda wangunondyebo kumbutho weqakamba iTranskei. Waphinda wangumanejala kumaqela afana nomthatha Bushbucks kuquka neBay United. Uchawe uBara indoda ebinediscipline ngohlobo longumangaliso, yona nto bezibeke kuyo ngaphambili, indoda ebithembakele, indoda ubunobalekela kuyo nangomzuzu wokugqibela, indoda ubukwazi ukuthi xa ufuna uncedo ulufumane. uBara usincedile ekubeni ba usasazo lwethu especially olwesoka lwenziwe ngesiXhosa kuba engomnye wabadlali abababalasele ngexesha lakhe edlalela iBushbucks. Abasasazi ebephangela nabo kwezemidlalo bamchaze njengegorha. Ndiyacinga into kokuba ilahleko kakhulu into yokulala kukaBara, ngakumbi amadoda akhunjulwa ngokuziphatha kakuhle nengqeqesho nengqiqo kule nto ayenzayo, ngoba abekho baninzi abantu abadlale imidlalo, dlala ibhola, aba bantu baqaqambe ngediscipline more than ukuqaqamba ngetalente. Nosapho lwakhe luthi luza kumkhumbula. Umkhuluwa is a gentleman, umuntu uclean ngaphakathi nangaphandle. Yonke lento lena ndithethayo yipart yengqeqesho. Ushiya ngasemva abantwana abane uquka nodade wabo. NdinguZolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje senikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu.
Bawahlangana amafuli vume nelanga basemba vumani njengenonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphaleka into yokubana noko lithe rholele ngamafu kwindawo eziphako Upington Chuncembe koMahikeng koPitoli naphako Pulukwane naphaka lokumbukeli komazweni Chuncembe sijonge kaloku imvula nomoya ngomso kuyaphaleka mbukeli into yokubana sawuthi silindele ke umlilo wamadlelo kwindawo ezikumantla phana kaloku koKapa lodumo mbukeli into ethi ke uba uyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka nezibhaqu ke zenkungu esathi sizilindele kwindawo eziqhinela koGqeberha Zigudlu Nxweme ziyongena ziqonde ngqo phako mangalisweni ziqhubeke ke mbukeli ezazibhaqu zenkungu zichaphazela ke mbukeli nakwindawo ezikumantla phako Thekwini naphakwa Ndonga ziyaduma kanti mbukeli ngoku sizawujonga amaqondo oboshushu aphansi ngokuhlwa kwindawo eziphezulu phako Msina mbukeli nguye u17 degrees okanye 13 degrees xebe phayiphalabura ibe ngu16 Mbombela ibe lishumi elinanye xa sawungena ke phako Pietermaritzburg khona bukeli ngu9 degrees kanti ke phako Richards Bay ibe ngu17 degrees phako Ulundi koNewcastle ngu17 esajonisi koSnuka ibe ngu16 xa songena phako Mount Frere singene nakwilali zasoSemeni naphaka mbukeli koMthatha koQumbu koTsolo koShinta singayilibalanga imanqamfu kaloku mbukeli xa singise siye phako Mkhambeni khona mbukeli noko ngu13 degrees kanti ke phayimonti ibe ngu18 degrees okamanile banda ngo8 kanti ke phayinxeba ibe ngu11 degrees koDR kwindawo ezikumbindi khona ngu8 degrees kanti ke pha kwintaba ezixananazileyo kokuphumleni nguye u8 degrees Chuncembe sijonge ngomsombukeli liyaqapheleka into yokubana noko lithande ukufudumala kwindawo ezininzi eKapa lodumo ngu27 degrees eWorcester liyatshisa ngu32 koSutherland ibe ngu24 degrees kanti ke pha koCalvinia nakhona mbukeli kubonakala ngathi ziyaqhuma ngo28 degrees ndisatsho ndithi maziqhuma ingqawe emaxhekweni Xhosi